Pamiarsa, ngeninin indik kawéntenan HIV AIDS ring Bali kakantenang sayan nincap. Ngarepin pikobet punika, nénten wantah patut kadabdabin saking kasumekenan pemerintah miwah Komisi Penanggulangan AIDS, nanging taler saking samian angga. Gencar menanggulangi peningkatan penyebaran HIV AIDS melalui Komisi Penanggulangan AIDS KPA Provinsi Bali sayan nincap antuk nambakin panglimbak HIV AIDS, malarapan antuk ngamargiang sosialisasi lokakarya miwah sané tiosan. Tim Komisi Penanggulangan AIDS Provinsi Bali Madé Suprapta sané kacumpuin ring Denpasar nyobiahang, nyabran sasih katureksain 100 kantos 120 prakara, miwah manut data ungkuran ring Juni 2019, kawéntenan 21.597.000 diri sampun keni HIV. Sosialisasi miwah lokakarya kamargiang antuk nabdabin saha nincapang pikayunan krama mangda nyarengang langsung indik pangupaya nambakin HIV AIDS. Tiosan punika ring sambrama wecanan dané, Wakil Gubernur Bali Tjok Ace nlatarang, panincap indik panglimbak HIV AIDS ring Bali patut kapidabdabin becik malarapan samian usaha sané kamargiang. Tiosan punika, Bendesa Agung Provinsi Bali Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet nyanggra becik ring pamargin KPA Provinsi Bali malarapan antuk ngwentuk kader Desa Peduli AIDS KDPA. KDPA kajantenang tedun langsung ring krama désa adat antuk nyobiahang indik HIV AIDS. Nanging ring kawéntenan struktur kelembagaan, tugas pokok miwah fungsi kaaptiang prasida kabecikang. KDPA taler mapangapti ring sajeroning srana antuk ngrancang program kerja anut ring tetujonnyane. Biasa saja. Penyakit biasa saja dan ada obatnya. Ya, tidak perlu dikucilkan, kemudian tidak perlu takut-takut, tidak perlu bersalaman, apalagi kemudian jenazahnya kemudian ditelantarkan. Itu tidak benar, gitu. Tidak benar. Yang kedua, sudah tentu kemudian pencegahannya itu, ya, apa, yang penyebab-penyebabnya itu, pergaulan-pergaulan itu. Nah, kafe remang-remang, namanya kafe remang-remang itu kan kafe yang bukanya jam 11 malam, jam 10 malam sampai jam 5 pagi, itu mestinya sudah ditutup lah semua. Apalagi yang nggak punya izin. Kalau minta izin, jangan dikasih. Panglingsir Agung Putra taler mapangarsa pungkuran kawéntenan KDPA inucap prasida mawasana antuk nambakin virus HIV AIDS ring désa adat sajebag Bali. Agung.